shall not dwell today on the secrets of the human body, in sickness and in health. Today I want to talk to you of a greater marvel, the soul of man. My analysis of this soul, the human psyche, leads me to believe that man is not truly one, but truly two. One of him strives for the nobilities of life. This we call his good self. The other seeks an expression of impulses that bind him to some dim animal relation with the earth. This we may call the bad. These two carry on an eternal struggle in the nature of man, yet they are chained together. And that chain spells repression to the evil, remorse to the good. Now, if these two selves could be separated from each other, how much freer the good in us would be, what heights it might scale. And the so-called evil, once liberated, would fulfill itself and trouble us no more. Salut à tous les ombres, il y a 3 mois, j'ai découvert DeepYarian grâce à vous et franchement, mais je m'attendais pas à une telle claque. C'est exactement le genre d'artiste que je voulais croiser quand j'ai lancé cette chaîne. Quelqu'un qui met ses tripes sur la table, qui écrit avec son cœur, sans chercher à lisser sa musique pour la rendre plus digeste pour la masse. Quand j'ai ouvert sa discographie, il y a un album qui m'a obsédé avant même d'avoir appuyé sur play, Mood Swings into Order. Le rouge, il est intense, vibrant, limite provocateur, ça attire autant que ça dérange et ça contraste méchamment avec l'air sombre et la tête baissée de DeepYarian. On devine tout de suite qu'on va plonger dans un univers hyper personnel, à la fois brut, poétique et complexe. Mais avant de commencer, je tiens à préciser que je suis pas dans la tête de l'artiste, DeepYarian, c'est le seul à connaître le sens exact de son œuvre. Et d'ailleurs, même dans ses interviews, il a parfois du mal à trouver les mots pour décrire ce qu'il souhaite nous transmettre. Du coup, vous l'aurez compris, cette analyse, c'est avant tout ma propre interprétation. Alors certes, elle est appuyée par ses propos, mais elle reste personnelle. Maintenant que c'est dit, on plonge ensemble dans l'univers fascinant qu'il nous offre pour cette première analyse d'album de la chaîne. Dans Mood Swings into Order, DeepYarian, de son vrai nom Christian Yu, nous plonge dans l'univers de Mytho, une création qui n'est pas qu'un alter ego, comme Slim Shady pour Eminem ou Ziggy Stardust pour David Bowie, mais bien une personnalité et une entité distincte qui fait partie intégrante de la vie de Christian, façonnée par son créateur Mr. Infinity, un dieu clown qui fait un peu de la merde, comme il le décrit dans son interview chez Zach Sang Show. Mytho, c'est le côté sombre de l'artiste, une facette qui l'a conduit à une transformation totale. Et quand DeepYarian dit que Mood Swings into Order, c'est un acronyme, il parle d'un album où chaque mot, chaque note et chaque choix esthétique est une brique de cet univers mental complexe. L'album, il s'ouvre sur Seraph, une introduction qui frappe super fort. The skies begin to bleach red, and the stars begin to fall. I feel myself changing, as my world starts dividing. Ces paroles, elles marquent l'entrée dans le chaos intérieur de DeepYarian. Il nous livre une description brute de son trouble bipolaire et dissociatif de l'identité, cette sensation où son monde semble se fracturer. L'image du séraphine, cet archange qui met le feu à ses ailes, n'est pas qu'une métaphore abstraite. Elle fait écho à la chute de Lucifer, cet ange jadis pur devenu l'incarnation du mal à cause de l'orgueil et de la jalousie. Cette analogie, elle traduit parfaitement ce que Mytho ressent, la trahison par l'amour. C'est un moment très personnel où la voix de Christian se mêle à celle de Mytho, qui devient plus grave et se transforme, se distordant, comme pour matérialiser la fracture entre l'artiste et sa double personnalité. Les chants gutturaux, ils ajoutent une profondeur à cette scène, entre le sacré et le sombre, pour accentuer la violence de cette chute. Avec One Shot, le deuxième morceau, Mytho il prend la décision de détruire tout ce que Mr. Infinity a créé. Et dès la première ligne, il pose les bases. C'est le moment où Mytho il décide de tout anéantir. Tout ceci ne me dit rien qui vaille. C'est comme si on était menacé par une menace aveugle. Non, c'est comme si nous, on était aveugles et qu'on s'est menacés. DeepYarian, il explique que ce morceau, il reflète ces épisodes maniaques, cette sensation où tout semble s'effondrer autour de lui.
Les cuivres, utilisés pour évoquer le jugement dernier, viennent renforcer cette ambiance apocalyptique, rappelant les fameuses 7 trompettes soufflées par les anges avant la fin du monde. C'est exactement ce que Mytho incarne ici, la destruction totale de la création. Mais juste avant le chaos, D.P. Ariane écrit une sorte de plot twist dans son histoire, avec le titre Mood. La phrase, elle fait référence à une transformation, celle de Yann qui revient soit d'une phase maniaque, soit d'un switch où il était sous l'influence de son alter Mytho. Cette ligne, elle fait allusion à la pleine lune, à la fois un symbole de transformation et de dualité. D'ailleurs, dans son court-métrage, où les thèmes de l'album sont visuellement représentés, la chanson Mood, elle est écrite à l'envers pour devenir Doom. Ça ajoute une dimension supplémentaire à l'intention du morceau. Doom symbolise la descente dans un état sombre et destructeur, en lien direct avec l'essence de Mytho, à l'inverse de Mood, la chanson qui représente un retour à un état d'équilibre après une crise, comme une sorte d'avalon. Avalon, c'est un peu où les choses elles peuvent se réorganiser, se suspendre le temps d'un instant. Dans la légende arthurienne, c'est un lieu mythique, souvent décrit comme une île enchantée, où le roi Arthur il est amené après sa dernière bataille. Cet endroit spirituel il est perçu comme un sanctuaire. Il représente un espace entre le monde des vivants et celui des morts, un lieu de guérison et de paix, mais aussi un domaine mystérieux et inaccessible aux simples mortels. Avalon incarne une métaphore de la quête intérieure, un endroit où on cherche à trouver la paix en soi, mais aussi où l'on se confronte à ses contradictions dans un équilibre fragile entre des mondes opposés. Dans cet univers de dualité, l'amour ça devient un terrain où Christian, entre ses 2 facettes, se retrouve face à lui-même. Il vit une quête de soi où s'abandonner à l'autre, ça devient un défi par peur de se perdre. L'amour, ça devient alors un miroir qui met en lumière les contradictions qui se cachent entre lui et Mytho. Dear Diary. Today I fell in love. Hope I don't fuck it up. Met you at Avalon. Ces paroles, elles décrivent le regard d'une femme qui tombe d'abord amoureuse de la version plus lumineuse et ouverte de Christian, avant de se laisser captiver par la complexité de son autre personnalité. Le refrain, il sonne comme étouffé pour souligner la difficulté de son dilemme. Elle aussi, bien qu'exemptée de troubles, c'est un humain à part entière, avec sa propre complexité. Elle aime 2 facettes d'un même homme, mais les 2 semblent impossibles à réunir. C'est un appel à la compréhension, un point tournant dans leur histoire. I understand. Well, look, in order to do that, I'm really gonna have to get to know you guys. You know, we gotta get closer. Move in with you for a while. Get to be real pals. You know what I'm saying? Cette partie, elle montre aussi la prise de conscience de Christian. Il réalise qu'il n'est pas seulement celui qu'elle pense aimer, mais plutôt une combinaison fragile de 2 mondes. Mytho, il s'invite parfois sans prévenir, créant une séparation intérieure qui vient compliquer les choses. Play me through the stereo. Hold me on the dance floor. Take me to your Avalon. Nobody needs to come along. Just come along. Ici, Avalon, du point de vue de Yann et Mytho, semble offrir un moment de contraste, un endroit où ces 2 facettes se rencontrent dans une sorte de paradis éphémère. Mais si pour la femme, cet instant c'est une échappée, une union douce et désirable, pour Christian et Mytho, ça représente qu'une illusion, un lieu où la dualité ne cesse de se rappeler à eux. Dans cette chanson, Avalon, ça devient le symbole d'un monde où la séparation intérieure prend toute sa dimension, un endroit où l'on se perd tout autant qu'on se retrouve et où, au final, on n'avance pas vraiment. En français, merry-go, ça signifie carrousel, une métaphore qui illustre l'idée de tourner en rond sans avancer. Yann, il explore ce sentiment de stagnation émotionnelle, comme si on restait coincé dans un cycle sans fin. Il explique que même immobile, on revient toujours au même point, un concept qui reflète parfaitement sa relation avec Mytho. Une boucle infinie, marquée par des hauts et des bas, mais sans véritable progression. Broken down headlights. My car is dead again. Like I miss your flight. Cette partie, elle évoque un sentiment de stagnation et d'occasion manquée, tant sur le plan émotionnel que physique. Ces lignes, elles soulignent un échec constant à avancer, symbolisant une relation qui ne fait que tourner en rond. What is this thing gonna stop? Stop? Stop it! Stop. Stop it!
Dans le bridge, Yann il se montre plus vulnérable. Told you I was being nervous. You know I didn't mean to murder the moments I had with you. Ça fait référence à ses erreurs passées liées à la culpabilité qu'il ressent par rapport à ses actions. Ces paroles, elles se connectent à son morceau Nerves dans Mood Swings in Disorder, où il parle de ses regrets concernant une relation qu'il a gâchée. And I'm sorry, I was hurting too much to know that you were standing right there. Il fait d'ailleurs encore référence à un titre de son album précédent dans la suite du morceau. No, I left you for the show. Told myself I'm better off alone. Ça fait référence à Welcome to the Show, où Yann y choisit de s'éloigner de Mito et des relations pour se concentrer sur lui-même, tout en se rendant compte que sans Mito, il se perd. Dans Merry Go, cette fuite vers l'extérieur en se concentrant sur la carrière ou d'autres distractions, ça fait que renforcer la sensation d'être coincé dans un cycle sans fin. Et l'idée, elle trouve une continuité dans la chanson suivante, Reborn. No difference when it comes to you. When you sing to me, when she sings to me. Le couplet, il vient renforcer cette boucle de souvenirs passés. Les paroles de Reborn, elles semblent suivre directement Merry Go, décrivant une relation marquée par des souvenirs récurrents. Cependant, Reborn introduit un élément plus sombre, notamment à travers le court-métrage. On pourrait interpréter que dans cette chanson, Mito, il tente d'infecter Yann, d'envahir son esprit et de le ramener dans une spirale émotionnelle sans fin. I'm way too deep, there's no way to see. Cette interprétation, elle est appuyée par ces paroles qui reflètent une perte de contrôle de Yann qui transitionne vers son alter. À la fin de Reborn, Mito il pose d'ailleurs une question clé. Are we descending to nothing? Or is it just another reason for us to be awake? Cette interrogation, elle symbolise la dualité entre une destruction totale et une prise de conscience nécessaire. Ce moment, il marque une étape cruciale dans leur relation. Plutôt que de simplement fuir ou combattre, Yann commence à s'interroger sur le but de cette lutte incessante. Et c'est cette réflexion qui mène directement à Winterfall, un morceau où Yann et Mito se retrouvent figés dans une chute glaciale, à la fois physique et émotionnelle. Dans Winterfall, Yann explore un moment de compréhension et de confrontation intérieure entre lui et Mito. Il décrit ce titre comme un point de rupture où Mito comprend pour la première fois ce que signifie réellement être lui-même. Cette prise de conscience, elle permet enfin à Yann de l'affronter, non pas en le rejetant, mais en apprenant à vivre avec cette part qui fait partie de lui. Les paroles, elles reflètent ce combat intérieur. Winterfall. You're the only one I wanna. La répétition, elle évoque une période de paralysie émotionnelle où Yann est pris dans un cycle de douleur et de réflexion. Set my wings ablaze 'cause I thought you would barely notice. Ces paroles, elles renvoient à l'image de l'ange déchu dans Séraph, montrant comment l'amour ressenti comme une trahison consume Yann. Et cette trahison, elle n'est pas uniquement celle d'une autre personne, mais aussi celle qu'il ressent envers lui-même à travers Mito. You're the only one I wanna. Ce refrain, il peut être interprété de deux manières. Une déclaration envers une figure d'amour ou envers Mito lui-même, soulignant leur lien inséparable. You drilled into my brain one dead and I lost you in the process. Ce dualisme, il est renforcé par ces lignes qui traduisent la perte de contrôle, l'influence de Mito sur sa psyché, ou qui pourrait aussi faire écho, encore une fois, à son titre Welcome to the Show, où il envisageait de s'éloigner de son alter. Now I get what you mean when it hurts you. Now I get what you mean when you want me. Oh, I get it. Là, Yann, il commence à comprendre la douleur de Mito, et par extension la sienne. Ce moment cathartique, il est illustré par l'explosion sonore de la chanson, symbolisant un mélange de réconciliation et de résilience. Mais au lieu d'une guérison, c'est un autre type de vérité qui émerge, plus brutale et difficile encore à accepter. Son cœur, il est désormais perdu, enfoui dans la poussière et les ténèbres, comme dans la ville abandonnée de Calico. Là, sous la couche de charbon noir, réside une âme brisée, une partie de lui-même qu'il ne pourra jamais vraiment retrouver. My heart's in calico.
underneath the midnight cold. L'image de Calico et de Midnight Call, le charbon noir, permet de pousser plus loin la symbolique de l'isolement et de la solitude. Dans Winterfall, Yann, il commence à comprendre la douleur de Mytho, mais dans Calico, il est confronté à l'impossibilité de guérir, d'aller plus loin ou de retrouver ce qu'il a perdu. You see, in this world, there's two kinds of people, my friend. Those with loaded guns, and those who dig. You dig. La dimension fantomatique de la ville de Calico, où une partie du court-métrage a été tournée, évoque l'idée que même s'il acceptait Mytho comme une part de lui-même, il se retrouve à devoir vivre dans un endroit émotionnel abandonné, où ses sentiments sont figés, la réconciliation n'est que partielle, et où le personnage doit apprendre à vivre dans un monde où la vie émotionnelle est réduite à un terrain déserté. Dans cette atmosphère de stagnation, Mytho il continue de se forger en une entité distincte, un reflet du chaos intérieur de son créateur. Et c'est dans ce contexte que la présence de Mr. Infinity, souvenez-vous, le dieu clown qui fait de la merde, devient de plus en plus prégnante. Mr. Infinity, c'est pas simplement un personnage extérieur à Mytho, mais c'est l'incarnation même du tourment qui a été transféré en lui. Ce transfert, cette illusion de contrôle, elle est au cœur du titre Mr. Infinity, un moment clé où la création et le créateur se percutent dans une danse de culpabilité et de rédemption ratée. Les paroles de la chanson, elles résonnent alors comme un écho à cette ville figée, ce terrain déserté où les émotions sont paralysées et où Mytho, loin de se libérer, commence à devenir l'architecte de sa propre chute. Ainsi, Mr. Infinity devient le gardien d'un univers dans lequel Mytho cherche à se libérer, tout en étant captif des chaînes de sa propre existence. Je crois que vous devriez aller voir le roi et lui dire qu'il faudrait qu'on commence à vous considérer en tant que tel. Ah bon? Dans ce monde émotionnel abandonné, Mytho il doit affronter la réalité de sa création, ce qu'il devient, ce qu'il doit détrôner pour pouvoir exister autrement, et surtout, comment cette folie devient le terrain de son propre pouvoir. Dans le court-métrage, Mr. Infinity fait une déclaration forte. Out of all my creations, you are the epitome of all that is good, the utmost of my potential. You are my first. Mais la réponse de Mytho, elle est catégorique et lourde de sens. And I'll make sure to be your last. You created me in your image, and now it's time to create mine in yours. C'est ici que le pouvoir de Mytho se révèle pleinement. En devenant l'opposant, il prend la place du créateur. Ce moment marque un tournant où Mytho cesse d'être une victime et devient le bourreau, inversant la dynamique de contrôle. La création a pris son propre chemin et Mr. Infinity, l'artiste déchu, se trouve désormais dans une position d'impuissance face à cette créature qu'il a lui-même engendrée. Et dans un monde en pleine destruction, Ballroom Extravaganza, en parallèle, propose une réflexion sur la recherche d'un moment parfait. Dipyrian, il décrit cette chanson comme l'incarnation d'une quête désespérée où, face à l'effondrement, l'attention reste fixée sur cette ultime harmonie sur la piste de danse. Ce contraste, il est magnifiquement exprimé dans le refrain. On the ballroom extravaganza, I know you won't find me anymore. I tried to reach for you once more, but the came crashing to the ground. Ces paroles, elles illustrent l'idée d'une séparation irrémédiable où les tentatives de réparation ou de connexion échouent alors que le monde s'effondre. Ce moment, il amplifie la thématique de l'irréversibilité évoquée par les paroles. When all the king's horsemen and all the king's men, they couldn't put you back together again. Ici, Yann, il fait référence à la comptine anglaise Humpty Dumpty qui raconte l'histoire d'un œuf anthropomorphique qui tombe d'un mur et se casse. Malgré les efforts des chevaux et des hommes du roi, il est impossible de le réparer. Une métaphore à la fragilité humaine, des erreurs irrécupérables ou même des grandes pertes. Vous avez donc compris, la chanson de Dipyrian, elle explore la difficulté de remettre en état ce qui a été brisé tout en capturant la beauté tragique d'un dernier instant parfait. Tandis que Mr. Infinity, ça symbolise la confrontation avec le créateur,
Ballroom Extravaganza reflète une quête intérieure plus intime où Mito semble fuir cette réalité pour s'accrocher à un instant fugace de perfection qu'il partage avec Christian ou qu'il revit à travers des échos de relations passées. Le morceau, il pourrait aussi être interprété comme du déni. On danse alors que tout s'effondre autour de nous, comme si on s'en battait les couilles alors qu'on sait pertinemment que c'est la fin et qu'aucune issue n'est possible. Avec Sometimes I'm, l'album atteint un moment unique, un mélange de résignation et d'introspection. J.P. Arian y décrit ce titre comme une parenthèse inattendue dans la narration, où Mito, comme détaché du chaos qui l'entoure, prend une pause symbolique, allume une cigarette et déclare simplement « Sometimes it's like this, sometimes it's like that, des fois c'est comme ci, des fois c'est comme ça ». Bref. Ce détachement, il est apparent et pourtant trompeur. Derrière cette posture blasée se cache un chaos intérieur qui transparaît dans les paroles et la structure même de la chanson. Dès l'introduction, on entend clairement le switch vers la voix de Mito. And most of the times I do smile a lot, I reckon. But then, you know, sometimes, well... Cette prise de parole, elle symbolise non seulement la domination de Mito dans les moments de déséquilibre, mais aussi l'acceptation résignée de sa présence comme une partie inextricable de Christian. Ces lignes, elles reflètent un déni ironique. Bien que la métaphore du pistolet sur la tempe, elle évoque une douleur intense ou une pression insurmontable, cette souffrance, elle est immédiatement minimisée par l'affirmation faussement légère « je vais bien ». I'm fine! Totally fine! I don't know why it's coming out all loud and squeaky, because really, I'm fine. Et le refrain, avec sa répétition hypnotique, vient souligner l'instabilité émotionnelle qui caractérise l'existence de Mito. Ces lignes, elles traduisent une oscillation constante entre solitude et désir de connexion. Elles reflètent une confusion émotionnelle profonde où chaque moment semble être une lutte pour trouver un équilibre. Christian et Mito sont eux-mêmes épuisés de ce conflit. D'ailleurs, le dernier couplet marque cette fatigue émotionnelle. Ces paroles, elles suggèrent une perte d'intérêt pour les choses qui apportaient autrefois de la joie. La référence au monde vu d'en haut pourrait évoquer une perspective détachée ou une envie de s'éloigner définitivement des tumultes terrestres. Dans cet album, J.P. Arian, il nous conte avant tout une histoire inspirée de sa propre existence, de ce qu'il ressent et a vécu à certains moments de sa vie. Il nous donne un aperçu de son esprit complexe au travers d'un univers qui nous apparaît comme un rêve, tant il est abstrait, délicat et sophistiqué à interpréter. Que ce soit par une écoute passive ou plus attentive, on peut en tirer que des bribes et non pas une vision claire et concise. Dans son récit, il nous dépeint Mito comme une figure sombre et destructrice, alors qu'en réalité c'est une personne qui s'intègre tout aussi bien à la société que Christian. C'est un homme complexe avec ses failles et ses combats intérieurs, tout comme Yann avec qui il cohabite dans un même corps. En tout cas, j'ai personnellement adoré l'album et tous les visuels qui l'accompagnent. Mood Swings into Order, c'est la fusion de plusieurs genres musicaux avec lesquels j'ai grandi, grâce à mes parents qui avaient tous les deux des goûts très différents. Les sonorités, elles m'ont rappelé beaucoup de souvenirs, et les paroles, à contrario, elles m'ont beaucoup touchée. Parce que même si on est exempté de troubles, on a tous une part de dualité en nous, une facette plus réelle et vraie de nous-mêmes qu'on révèle à personne tellement elle est primaire et animale. Cette part de nous, elle reste nécessaire à notre survie. Elle guide nos instincts fondamentaux comme la peur, la faim ou l'attachement. Elle favorise notre adaptabilité, nos relations sociales et nourrit même notre créativité. C'est un équilibre avec la raison. Elle fait de nous des êtres complets, capables de ressentir, de créer et d'évoluer. Donc comme Yann avec Mito, même si on n'est pas au même level de dualité, cette partie de nous, il faut pas la rejeter, mais apprendre à vivre avec.
J'espère en tout cas que je vous ai pas trop perdu avec toutes ces explications, que vous avez pas non plus eu l'impression de faire de la branlette intellectuelle. J'aimerais vraiment vous proposer plus d'analyses d'albums qui me plaisent dans le futur et que j'aurais pu découvrir bien évidemment grâce à vous. Du coup, si vous aimez la vidéo, faites-le moi savoir en commentaire, lâchez un pouce, n'hésitez pas à la partager et je vous dis à la prochaine. Ciao ciao! As you lay down your grace to me,